Jotono khulumkha. Tripura hani chini Tiprasa lukurok joto borok dophano. Tini salni jora jotono khani paphile hambai yapharo. Jotono kha khaio, kaham tongmani hinwi. Haini hai kisa kok sana bagwi ma phaiphikha, kok hwnkha hai. Lai thangjak kisa sal swkang. Takhuk Poritos, je 18 tarik ni je, tamni 18 tarik je bo social media phai samani a kokno kisa ang phunukna bagwi ma phaikha. Tamo khai court, judicial team no ang leak khai tongma ba bini kokno phunukna bagwi ma phaikha. Badin je kok samani, chini takhuk thwi thangnai Biswajit Debbarma, 21 tarik November o bo buini dopha bai sal kwthang kwthang lama kwcharo swi wak tok butharma khe butharjakha, belai dukhito. Boni bagwi hatai dophani bagwi choba khai tongnai TPF amo nai tongmaliya, two times strike khaima yagulo, haini hai kha kosom yangwi, haini hai teisa chwng High Court o challenge khaikha. High Court o challenge khaimani yagulo, 17 bar morning o hearing mani pore thanai lai thangjak 14 tarik December o Tripura government ma saklaikha, charge sheet dakhil ma khaikha, je Biswajit Debbarma no butharnai Pinak Nath most wanted criminal, bo court o phai surrender khai phaikha hinwi bo a dino chwng High Court o chwng o koktwma mankha. Ang pore chwng press meet khaikha, a press meet khaimani yagulo chini takhuk Poritos tamo sakha je TPF rok case khai tongmani abo pen drive ang se rohoro sao. Hwnkhe nwng abo hai kok rok saya tongkha chanai. Tamo hwnkhe nwng jodi no hatai dophani bagwi hamjak tongo hwnkhe nwng a kok rok sakla kamo. Ereng ereng a kok rok public no nwng ereng ereng kok sawi kok swbangmani kok se kwlai abo. Tamo hwnkhe je BCC, je judicial team ni joto case no handle khai tongnai, nai tongnai khe ang abono twiwi je ang clarification rwnai je pen drive ni kok. A pen drive ang khud nije bektigoto paio, paiwi chwng khoroktham achugwi joto news no collect khaiwi chwng pen drive upload khaimani yagulo chini borom gwnang chini sir Moni sir, Sumit Kunu ukil, tai chini Songita madam, bono ang khud ani yak bai yapharo. Yapharma yagulo borok court no, court o submit khaikha. A pen drive no twi je chini takhuk Poritos samani, a pen drive ang se rohoro sao bo. Bahai khe no kok no sarakha, amo sak sakno lachimung phaio. Kaisa bui case khai tongmani jorao, o case no justice mana digi thang tongo. Nwng a kok no, nwng a jaga phaiwi a kok no kebeng phai sabaimani, belai lachima sisa. Tamo hwnkhe amo hai bui kaisa case khai tongna nwng kha ta khamidi, nwng aswk jodi no mung nana muchung kha hwnkhe nwng sak baithang o case no nwng khlai mankha mu, nwng tangwi khlaiya. Je nwng mung nana muchung kha hwnkhe tini TPF rok Biswajit ni bagwi choba khaiwi tini High Court o case masa, Tripura government ni thani, police rok thani je case masajak tongmani, tabuk pailaiya kho. Nasi, ani yago tongo nasidi charge sheet. Norok nuknai ko charge sheet. Oro 302 pata charge sheet dagi khaijak. Joto proof ani yago tongo. Naidi, omo High Court ni charge sheet. Boni bagwi ang koinai, takhuk Poritos, nwng a kok rok saya tongkha chanai. Tamo khe nwng sak bektigoto bo khaimaya, nwng buino khaina bo riya, tai public no bo nwng tamnai wrong message rwi tongo. Obo hai rok hwnkhe chaya. Boni bagwi ang nini kok tini philna bagwi ma phaikha. Tini TPF rok case khaimani bisingtwi tini Pinak Nath most wanted court o surrender ma khaiphaikha, district court o, Dharmanagar court o, tabuk bo judicial custody tongo, sub jail o, tabuk bini district court o bini hearing nai, aro chwngbo thangwi yak rwnai, bini case no chwng bahai khe bono punishment riman, chini takhuk Biswajit no je butharnai rok, bini atma tabuk santi maya kho, bono je butharnai rok tabuk sasti maya kho. After tabuk High Court monitoring khaimani bisingtwi bo khar tongmani yagulo bo tabuk bo yokli yangwi tabuk bo court o surrender ma khaiphaikha. Amo se chini belai, tamnai belai chini kaham koktwma hinwi mano. Nwng o jaga phaiwi o kokrok sanani gothok ya. Boni bagwi nwng o kokno saya tongkhai chanai. Tamo khai je jaga bui khaimaya TPF khai tongo, je jaga bui saimaya TPF sai tongo, nwng nogo simi aswk kok rok sai tongo, tabuk jora nwng 1 inchi phano nwng government bai lorai khaimaya kho. O jaga chwng tei PK madam no nwng yasu suri kok sai tongo, belai laisima singcha. PK madam no kok sana swkang nwng kisa ukulukni kokno naisigwi kok sakhai chakhamu. Tei nwng Tipra Motha hinwi sai tongo, Tipra Motha sabo songchai rw. Dosramo hajar hajar borok tikhlai TPF ni rang bai gari tubui hajar hajar borok tikhlai tini Tipra bubagrano chwng Tipra Motha songchai rwo. Nwng aphuru to tong, nwng aphuru kwrwi. A jorao tini chini borom gwnang CEM Purno Chandra tai chini takhuk David Murasing borok aphuru bike bai se phaio, bike bai. Borok se kwrwi aphuru borok. Tini PK madam ni obodan bai tini Tipra Motha songchajago. Tini PK madam ni obodan bai tini Tipra Motha ADC o power phaio. Tini PK madam ni obodan bai tini High Court o case khai tini election khairo. Nwng amo khe pok thangkha haija? Nwng amo khe siliya haija? Nwng amo khe sirikliya haija? Na kong khe tang saya? Tini TPF case khaima bai se tini TPF wngkha Tipra Motha ADC power phaio nwng akong khe tang saya? Nwng kong khe tang huiton? Kubui kokno sanani phan kwrwi khe ta sadi, kubui kokno saimaya khai ta sadi. Tini je jaga Tipra Motha songchar kha, tini je jaga Tipra Motha TPF ni phan bai tini je jaga Tipra Motha power tubu kha, tini Tipra Motha no PK madam yak tisa kha, amo bo dopha o khna kha, bo jati o khna kha, saboni khugo khna kha amtwi. Tini PK madam buini dopha o hwnkhe chabaiya nwngbaiya. Gari bai mang bai wng tongkhamu. Dophani bagwi choba khainai hinwi. Tini indigenous leader tini dophani bagwi choba khai hinwi tini North East ni bisingo, North East ni indigenous ni award man khna le bo. Norok ma sikar khaidi man. Othocho no tini akongno khogai rakya. Tamo khai kubui kok sanani phan kwrwi. Tini TPF khaimani bisingtwi no tini Tripura hao NRC ni mungwi case khaijago. Tini CAA khaijago. PAA case khaijago. Nwng sao, Patal Kanya kun jaga bo tongmaya, je jaga bini naharmung, bini kok sama mote wngya khe bo aro tongya. Aro president pormaya khe aro tongya. Ang jesang president se mangnai aro tongya. Ni amo bul. Chwng sao, bo IPFT khaikya, INPT khaikya, TSF khaikya, ADC khaikya. Khaikya. Tamo khaina ba khaikya, chwng sao khaikya. Je jaga tongwi ani kok, je jaga to hatai dophani bagwi mwthangna bagwi a kok no sakha, a kok agenda na se nangya khe, aro ang takhai tongna ba. Je nukhung thangwi a nukhung hamnani bagwi ang o kok sakha, a nukhung ani kok se nangya khe ang a nukhung takhai tongna ba. Boni bagwi no 2014 o TPF songchawi tini Tripura hani bagwi hatai dophani bagwi choba khaina mwthangna hwnwi choba khai tini 28 tarik, 2018 ni 28 tarik October o NRC ni mungwi case file khaio Supreme Court o. Sab khlai mankha. Tripura hao tei kusung kusung rajniti bodol tong le. Hatai dophani bagwi tabuk jora case Supreme Court o dorga yapari da rimani kha. Maniya. Kintu nwng tini PK madam ni yasasuri kok sai tongo. PK madam sambai khai tong. Tripura hao NRC update khai nwng no basinai bole. Chini borok dophano basinai bole. Aro nono bo nwng khaya ko, nono bo tongya tongnai ba. Je oro ni ha son of the soil borok ma tongnai bole. PK madam ni hamya bai khai tongba, bo ni kaham bai khai tong le. Nwng bon tang kebang nang ba. Tamo nwng tini bini pore yak tisa na. Tini PK madam obodan bai se Tipra Motha tini ADC power phaio. PK madam obodan bai se tini Tipra Motha achaio. Tini PK madam jodi bubagrano phan riya khe tini Tipra Motha ada achai khemo. Tini Tipra Motha hwnwi je phan phunugwi je TPF ni je yak tisanai rok. Norok wansuk da nai. Tipra Motha bahai khe achai kha. TPF ni twi luma bai se tini Tipra Motha aswk khe toro. TPF jodi tini twi luwi twi yang kha khe tini Tipra Motha aswk jora twi bedek bupra wngla khamu. A jora tini Tipra ADC power phaikha khamu. Abo norok oswikar khaiman. Norok jodi no aswk siya khe bubagra swngdi, bubagra aswk kok salaidi, bubagra tamsa, bubagra kok no oswikar khaidi mano. Bo se tini TPF no upor se tini Tipra Motha hamla khaijak. Belai lachima sisa. Boni bagwino bubagra muktwi mokol muktwi ma kwlaio. Bo kubui kok sio. Bo sai mano. Patla Ganya phan bai se tini ang Tipra Motha songchai mano. A jaga se tini bubagrani kok khwnaya wngwi TPF ni saka o Tipra Motha rok yak chalogo. Belai lachima singsa. Norok wansuk naidi. Saboni cha, saboni chaya. Kok sana swkang kisa ukul ukli naisik naidi. Tini PK madam ni obodan, je Bru Reang settlement, je 23 bosor, je satok pitok khaijagwi je refugee hinwi tonjakmani nijini hao. Tini PK madam khorang tisama bai, tini India government baddo mankha. Chini Bru Reang rokno settlement rwna bagwi. Amo saboni obodan, saboni achievement amo, nwng amo kok no tang sarakya? Nwng a kok tang sarakya? Tini othocho chini borok rok, chini dopha rok, tabuk je borok kam kaham khainai bono tini pogwi thango. Je borok dophani bagwi kam choba khainai bono pogwi thango. Belai uanama singsa. Belai lachima singsa. Tei khoroksa bukhuk phaisa bai uka. Sak sakno intellectual hai khe. Bini kok samani, bini o sima, sinmani actor rok se laikha. Aswk khe bini acting kok samani. Je nongni ideology, bubagra naikhe 1 second ni bisingo swkamwi mano sao. Bubagra naharmung bai chini ideology achaiya. Chini ideology PK madam naharmung bai se achaio. Aswkno nini nwng khomra tongkhai bubagra sadi, chini ideology swkamna mano. Swkamni sadi. Chwng raji tongo, swkang ma khakai. Aro se nogo achugwi se sai tongkha. Je nongni ideology, bubagra jodi naikha hwnkhe 1 second ni bisingno swkamwi se manphu. Uanama singsa. Siya hwnkhe ta kok ta sadi, bukhuk nwngbo. Nasing si tongkha hwnkhe, dophani bagwi phaiwi ongkhor choba khaibai khamu. Nwng jodi dophano hamjak tongkha hwnkhe, dophani bagwi komli swkrai khamu. Tini TPF rok, dophani bagwi komli swkraijak. Tini bubagrano ADC tuna bagwi, tini je TPF ni pore je hamla khainai rok, boni kolomtwi bo jotoi kok hakhe saimanya, kintu TPF rok bubagrani bagwi kolomtwi swkraijak. Tini 15 tarik June 2020, jephru ADC o election khlai maya, je Rajyapal yagorwi je ADC chalok tongphuru, sabo khorang tisaka bubagrani bagwi, je ADC o JK rano norwi bubagrano Chief Administrator chongdi hinwi se khorang tisamani sabo tisai makha khorang. A jora kwbangma borok chini TPF ni puro surga bwle PK madam no bubagra da raja twtwi singo CEM mwchang. Boba Mebar Kumar tolo sama tongnai bwle, boba Biplab Deb tolo sama tongnai bwle hinwi tabuk khai Purno Chandra MDC ni tola tongmani norok mung da mwchangjak kha sa. Takhuk norok mung da mwchangjak kha. Ha? Je jaga PK madam, je jaga JK rano norwi bubagrano ma chongnai samani jorao je norok kok phirokmani tabuk khai norok sak sak de wansuk naikha. Je bubagrano MDC khai tongmani norok mung da mwchangjak kha sa. Mung da mwchangjak kha. Kaisa hani bagra, bubagra wngkha tei MDC tongmani norok mung da mwchangjak kha sa. Omo tano khusi wngkha. Norok khusi wngjakma bagwi tabuk bubagra MDC ma tongkha. Je jaga PK madam kwrwi Tipra Motha achai maya. Tak PK madam se asa sulai tong sidi kha. Chini dopha rok buru thang sokya, belai lachima singsa, belai uanama singsa. Kubui kokno naisikya, kubui kokno sarakya. Obo khe dophani bagwi choba khainai, obo khe dophani bagwi choba khai jibono dophano phiyok maya. Kubui kokno sa sadi. Tini TPF rok khainai rok nijini pocket ni rang swbaiwi, hatai dophano mwthangna hwnwi, dophano sacrifice khaiwi, Supreme Court o tin tinta case thwng tongo. Sab ek teka rwkha, sab ek teka rwkha. Je TPF khainai bono rwkha na bwle. Tini hatai dophani bagwi phiyok, NRC mani yok hwnkhe sabo yoknai ba, Tipra hani joto lukurokno yoknai bwle chini Sona Dosai mar je bubagra bongso. Borok tini TPF no kwcharo kebeng laisai, kwchar kebeng laisa, kebeng laisa. Tipra hani bagwi je choba khainai bono se kebeng laisa, kebeng laisa. Kubui koktwma kisa naidi, takhuk song. Norok tini PK madam joliwi je nok nogo thangwi je identify khaimani, norok wansuk naidi. Ani nogo phai thangwi, ani nogo phai identify khaijak tini Tipra Mothani borok rok. Norok uansuk nai di. Ang bono joliya. Bono je lead khai tongnai, borok se bono misunderstanding, bul message ri tongo, wrong message ri tongo. Bon bai tini chwrai rok hai wngo. Dophano akhe, dophani borokno akhe phwrwngya. Chwng dopha bai dopha. Jeswng yak twi yok thung, kok kha abo se. TPF to oro dophano bwthana bagwi choba khai tongo le, dophano mwthangna bagwi choba khai tongo. Tini tamni wngwi nwng TPF no yak tisa nangkha ba? Abo to chaya bwle. Abo se chwng ma uansuknai. Abo se chwng ma sinai. Chwng takhuk bai takhuk walai chukya. Nwng jesa party phano khai tongdi. Ani naharmung ang khai tongo, nini naharmung nwng khai di. Ani naharmung bai nini kunu osubida wngya le, nini naharmung bai ani kunu osubida wngya. Je dophani bagwi choba khai mwthang mani, bo se, bono se chwng phan ma rwlainai. Aro tei nwng omtwi ma khaiya, bo omtwi ma khaiya. Abo twma kok. Bubagra tamtwi khe phwrwngya, bubagra tamtwi khe saya. Tini tamni bagwi omtwi hai incident wngna nang ba? Wngnani kunu proshno se kwrwi. Jodi bubagrani kok, jodi no naharmung nai, jodi no Tripura hao choli tongkha khe tini o kok omo hai incident wngnani kunu proshno se kwrwi. Boni bagwi ang koinai chini Tripura hani lukurokno jotono naya, jotono kubuino phan ma rwnai, je jaga chini dopha mwthangjaknai aro se phan ma rwnai. Je jaga twi phano yok thung, bubagrani yak twi phano yok thung, PK madam yak twi phano yok thung, tobo chini borok yokna se kok. Obo se chini kubui koktwma. Aro chwng tai nwng oro bo hai ro hwnwi nwng nogo ma tongya, bo ma nogo tongya, omtwi party ma khaiya, party khai nono bwthanai, party khai nono hai khainai, a kok to chaya bwle. A kok to bubagra nono phwrwngya. Tini nogo nogo thangwi, chini TPF rokni borok nogo nogo thangwi, je leader leader nogo thangwi, aro identify khaiwi, bono bono humki domki rwnani. Abo to chaya. Boni bagwi ang koinai. Tini nwng Tipra Motha sorkar tongo, khwna kwrwi mano, khwna ang tongo, soni ang kwrwi mano. Haiphano chini dopha bai dopha atwi wngnani kok ya. Buini hao nai nai di. Jotono jani jani party alada khai phano kintu kerok thansa. Jotono jani jani phai phuru, jotono jani jani sorkar phai phuru jotono develop khaina se kok. Nini nijini borok dophani bagwi naikolna se kok. Boni bagwi ang koinai, obo hai bul message rok ta wnglai thung, obo hai misunderstanding ta wnglai thung. Je jaga dophani bagwi choba khai tongo, bono se phan ma rwlainai. Boni bagwi ang koinai joto ha Tripura hani lukurokno. Ani je kok samani jodi chaya tongkhai nakar di. Chama tongkhai observe khai nai di. Nangkhai tei waisa chwng kok salainai. Hambai jotono.